na. Yog hais tias neb xav nrog neb niam nyob ces neb nce toj ntawd lawm puag pem roob pem na, es neb mus de cov ntsis nroj mos mos liab liab pem noj tag ces neb pom neb niam lawm los mas. Niam, puas muaj nqaij tsov na niam? Es niag Tooj twb mus ua tsov lawm es, kom kuv txiv lawv cia li mus muab tua los rau kuv noj. Kuv niam, pab kuv, tsov, kuv niam, pab kuv, kuv niam, tsov. Npawg, has tsis tiag tiag los mas, kuv lub npe hu ua Kus no, kuv nyob tom lub zos Tiaj Tsawb na. Tab sis twb yog hais tias tsis muaj dab tsi ua li, xav tuaj nrhiav seb puas tau zog ua, puas tau kev puas nyiaj na has. Os, los npawg, yog li ko ces los tsev os, los tsev muaj dab tsi peb mam sib tham. Wb tseem yuav li ib ob leeg nrog wb ua no ces, yog hais tias koj tsis xav li cas no los koj mus nrog wb ua wb mam muab nyiaj rau koj. A npawg, saib tiag los dag xwb, yog hais tias yog tiag no ces kuv mus nrhiav chaw so, muaj dab tsi no ces tag kis kuv mam li los nrog neb mus ua teb los mas. Tuaj no ces yeej txhob txwm tuaj nrhiav zog ua xwb tiag tiag li os npawg. Es yog hais tias neb ho yuav yuav neeg ua no los neb kam ces cia kuv ho mus nrog neb ua, seb neb ho muab ib hnub li cas rau kuv npawg. A npawg Kus, koj tseem yuav mus so qhov twg na? Kav tsij los so hauv wb no, kav tsij los kiag los es peb mus nyob hauv tsev no, nqa koj cov khoom los txog hauv no es tag kis ces koj cia li nrog wb mus ua teb xwb los mas. Koj tseem yuav mus nrhiav chaw so qhov twg thiab na los npawg Kus? Kuv lub npe hu ua Pob Zeb no npawg Kus. Ua li koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, kav tsij ev koj lub nra los tso rau hauv tsev no, es muaj dab tsi los wb mam sib tham hais txog ntawm tus nqi. Yog hais tias koj ua lawm ces yeej yuav tsum muaj qhov haum xwb los mas npawg Kus. A, yog hais tias kuv nrog nkawd pw, nws puas yuav zoo ne? Yus yog ib tug neeg nrhiav dag nrhiav zog ua xwb, yog hais tias tuaj nrog lawv nyob hauv lawv tsev ntshe tsis zoo. Kav liam, yus mam li mus pw yus, tag kis mam li sawv los ua zog no xwb os. Npawg Pob Zeb, koj tsis txhob xav li cas yawg, kuv twb tuaj pom koj thiab ntsib koj li no ces zoo siab kawg lawm. Yog li ntawd kuv tshuav me ntsis hauj lwm thiab, ces kuv mus hauj lwm es tag kis sawv ntxov ntxov kuv mam li los rau ntawm koj no es koj mam li coj kuv mus ua teb os. A npawg Kus, yog hais tias muaj tseeb li koj hais no los yog tias koj tseem muaj hauj lwm ces koj mus koj mas, es tag kis koj mam li los nrog kuv ua teb los tau kawg. Tab sis koj twb tuaj txog ntawm no lawm ces los hauv tsev no, los so ib pliag haus ib khob dej tso koj mam li mus npawg Kus. Kav tsij los tsev kiag. Los, los tsev tso mas hlob. Los npawg, kav tsij los kiag tsev tso mam mus. Ua li os npawg. Keeb thiab Zuag, neb yeej tsis muaj ib txoj hauj lwm ua li los? Keeb, kuv kom koj mus caum Zuag no es ua cas koj yuav mus ntev tshaj plaws mus ib hnub nkaus na los? Neb nco neb niam kawg puas yog? Neb puas xav mus nrog neb niam nyob na los? Yog hais tias neb xav nrog neb niam nyob no ces kuv xa neb mus los laib los mas. Yog hais tias neb tsis xav nrog koj txiv wb nyob lawm na, yog hais tias neb xav mus nrog neb niam nyob ces neb nce toj ntawd lawm puag pem roob pem na, es neb mus de cov ntsis nroj mos mos liab liab pem noj tag ces neb pom neb niam lawm los mas. Niam, puas muaj tseeb li koj hais mas? Yog li cov nroj zoo li cas os? Kuv yeej xav pom kuv niam heev li os. Yog li ntawd koj qhia Keeb mam mus noj. Twb yog kuv nco nco kuv niam, kuv thiaj li mus nyob nram kuv niam lub ntxa xwb os. Tij laug Kuj Keeb, yog niam hais li ntawd ces mus mus. Kab Zuag, koj xav noj heev li los? Yog li ces kav tsij mus noj los mas, kuv mam li qhia rau koj. Tiam sis koj noj tag ces koj yuav tsis pom koj txiv lawm lauj, koj yuav pom koj niam thiab. Koj yeej tau mus nrog koj niam nyob lawm xwb, tsis tau nrog peb nyob lawm os. Koj mus txog pem roob pem, yeej muaj tib co nroj xwb los mas. Cov nroj mos mos ntsis liab ploog cuag nplooj qaub ntawd ces koj ntsia yog tias nws rawv tag nrho mus rau sab hnub poob lawm ces de cov ntawd noj xwb ces koj yeej pom koj niam lawm. Niam yau, yog muaj tseeb li koj hais ces wb mus los. Tij laug Kuj Keeb, koj yuav mus los tsis mus na? Koj yuav nrog kuv txiv nyob los koj yuav mus nrog kuv niam nyob? Niam yau, tej lus koj hais ntawm ko puas yuav muaj tseeb mas? Kuv xav hais tias koj tab tom dag wb xwb pob. Puas yuav muaj ib yam nroj twg es noj yuav pom kuv niam mas? Ua cas kuv txiv ho tsis paub li? Yog hais tias noj pom li koj hais ces wb twb mus noj lawm os. Kab Zuag, tej kuv niam hais no xyov puas yuav muaj tseeb os. Yog hais tias muaj tseeb li ntawd ces wb kuj mus xwb. Zuag thiab Keeb, hais tsis yeej muaj tseeb li ntawd los mas. Yog hais tias neb noj tau ces neb yeej pom xwb los mas. Tiam sis nws ib iab ntshe neb yuav noj tsis tau. Kav tsij los ua hauj lwm kom tiav tiav es neb yuav noj los ib chim tsaus ntuj neb mam li mus noj thiaj li pom koj niam tseeb os. Noj tas nrho ib pliag xwb ces yeej pom koj niam kiag, hmo no ntshe yuav tau mus nrog koj niam pw kiag ntag. Kuj Keeb, niam yau cem cem wb ces yog tias muaj tseeb li niam yau hais ces wb mus noj kiag wb thiaj li tsis tau muaj niam yau cem thiab thiaj tsis tau qhev los. Kab Zuag, tej ntawm ko niam yau lam dag wb xwb, yeej tsis muaj. Txhob hais nrov nrov, tsam niam yau hnov niam yau cem wb os. Yog hais tias muaj tseeb li niam yau hais ces kuv txiv twb tsis mus yuav niam yau, kuv txiv twb coj peb mus noj, ces peb twb tau nrog kuv niam nyob los. Kab Zuag, tej ntawm ko ntshe niam yau lam dag wb xwb, yeej tsis muaj tseeb li os. Yog hais tias wb yuav mus los wb mus noog niam hlob thiab txiv hlob nkawd tso, wb mam li mus, Kab Zuag. Kuj Keeb, tsis tas mus noog niam hlob nkawd li os, tej zaum niam hlob nkawd yeej tsis paub, niam yau thiaj paub xwb os. Wb tsij mus tsuag xwb, wb tsij mus noj tsuag seb puas pom kuv niam li niam yau hais, wb tsij mus mus. Kab Zuag, ua li koj hais los tau. Yog li ntawd koj tsis hnov niam yau hais rau wb los wb yuav tau mus ua hauj lwm kom tiav tso, wb mam li mus. Yog hais tias wb tsis mus ua hauj lwm kom tiav, ces wb mus lawm niam yau yeej yuav cem wb. Wb kav tsij mus ua hauj lwm kom tiav tso mas wb mam li mus. Mus, tsuag tsuag tsam niam yau rov qab cem wb dua. Ua li ntawd tij laug, mus. Npawg Kuv, yog hais tias koj nyob tom lub zos Hav Tsawb ko es koj puas paub niag npawg Yeej Huam lawm na? Lub niag zos tom ko ces thaum ub peb yeej sib cuag tas li os, kuv yeej paub lawv yuav luag txhua los mas, tab sis peb khiav los nyob no ces cia li tsis mus ntsib thiab mus saib lawv li lawm es xyov lawv nyob li cas lawm os. Puag thaum ub peb tseem nyob nram hav nrad ces kuv niam tseem nrog kuv nyob na yog, ces kuv mus yuav tau ib niag poj niam puag tom lub niag zos Hav Tsawb tom ko los nrog kuv nyob ces siab phem phem muab kuv niam yoo mov tuag lawm ces kuv cia li tsis mus tom lub zos ko ntxiv li as. Los txog tas li no ces kuv yeej tsis mus txog lawv lub zos tom ko li lawm os. Kuv niag poj niam los kuv muab nrauj lawm thiab ces tsis paub hais tias xyov ciaj los tuag li lawm, kuv yeej tsis mus txog li lawm yawg, chim siab tshaj plaws li os. Os, los npawg Pob Zeb, kuv paub los mas, kuv nyob tod ntag. Npawg Yeej Huam los kuj tseem nyob zoo thiab los mas. Es yog li ntawd neb ho sib txheeb li cas no? Ntawm wb ces kuj tsis sib txheeb thiab tiam sis mas sib paub zoo heev li, vim hais tias thaum ntawd wb tau tuaj muab yawg niag hluas nkauj zij mus lawm ces ua rau yawg chim chim tas zog. Dhau ntawd los mus ces kuv thiaj ho mus yuav kiag yawg niag nyab los mas, niag poj niam kuv hais ntawd ces yog npawg Yeej Huam ntawd niag nyab ntag lauj. Os, los npawg, muaj li ko los? Hnub no, niag ntsej muag txos no yuav tsum kawg mag ua kuv zaub xwb xwb thiab tag. Ntsej muag Tooj, koj yuav ua li cas rau kuv? Ua li cas koj yuav muab kuv kaw ntev tag npaum li no? Koj yuav tso kuv los tsis tso na? Koj yuav tua kuv ces tsuas tua kiag soj, ho yog koj yuav tso kuv ces kav tsij tso kiag los mas. Koj twb hais tias koj yuav mus coj kom tau Txos los no ne, ua cas heev npaum li koj, ua cas koj ho coj tsis tau Txos los li? Tso kuv tam sim no, koj puas tso kuv na? Tsis tau txog lub sij hawm uas kuv yuav coj Txos los rau koj saib xwb. Hnub no nws txog lub sij hawm uas kuv yuav mus coj lawm. Koj tos saib, ib pliag saum no kuv yuav coj nws los rau koj pom ntag. Hnub no kuv mam li ntsia seb neb ho yuav sib hlub npaum li cas. Koj nyob twj ywm qhov no tos, kuv tseem yuav mus saib koj lub cev seb nws zoo li cas lawm. Koj tsis txhob poob siab kiag, kuv yuav ntsia seb koj thiab Txos neb yuav sib hlub npaum li cas. Kuv yuav coj Txos los nrog koj nyob ua ke ntawm ko, seb neb ho yuav sib hlub npaum cas rau kuv ntsia. Me ntxhais, koj tsis tsim txiaj kiag li, koj thiaj zoo li no los? Yog koj txiv pab tsis tau koj thiab ces yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau koj li los? Koj muab vauv tua, vauv yeej tua rawv koj tes, vauv yeej tsis tso koj li lawm no. Tam sim no seb koj yuav hais li cas lawm xwb os. Kuv twb hais rau koj hais tias yog koj tsis xav yuav vauv ces kom koj khiav xwb, es koj txiv wb mam li muab nrauj. Koj cia li muab vauv tua lawm es tam sim no thiaj li zoo li no ntag los mas. Tam sim no zoo li no lawm ces wb kawg yuav sib ncaim xwb os me ntxhais. Seb koj yuav hais li cas rau kuv, seb koj xav noj dab tsi, ces hais kuv nrhiav rau koj no lawm xwb os. Koj sim saib koj tej nqaij no mas, zoo nkaus li twb tsis muaj ntshav khiab lawm, twb tsis yog nqaij lawm, dub nciab nciab li no lawm xwb, xyov yuav ua li cas li me ntxhais. Niam, ua cas koj pheej yuav ntshai kuv tuag ua luaj na? Kuv yeej tsis tuag li los mas, es ua cas koj pheej muab kuv khi ua luaj li na los? Niam, tshaib kuv plab heev li os, kuv xav noj cua nab lawm xwb. Niam, tsis yog cua nab kuv tsis xav noj, kuv xav noj nqaij tsov na niam. Es niag Tooj twb mus ua tsov lawm es, kom kuv txiv lawv cia li mus muab tua los rau kuv noj. Kuv niam, pab kuv, tsov, kuv niam, pab kuv, kuv niam, tsov. Koj phim phim npab li ko me ntxhais, tej ko ces koj lam hais xwb, yeej tsis muaj li os. Pw twj ywm, kuv yuav mus ua hauj lwm no, muaj dab tsi no ces hu kuv, kuv mam li los. Niam, tsov, niam, pab kuv, tsov nyob ntawd niam, niam tsuag tsuag, niag tsov, niag tsov nyob ntawd niam, niam tsuag tsuag, niag tsov loj loj niam, tsuag tsuag pab kuv na niam. Niag ntsej muag tooj no, nws heev tiag yog. Kuv sim ntsia seb nws puas yuav muaj peev xwm mus coj tau Txos los. Kuv tus no tsis nrog nws mus mas nws yuav tsum paub xwb los mas. Tos kom nws los thov kuv tso, kuv mam li nrog nws mus npaj no na. Paj Liab, kuv tsis xav kom koj cuam tshuam kuv lub neej. Ua li ntawd koj puas xav mus tsev? Yog hais tias koj xav mus tsev no, kom koj niam thiab koj txiv nkawd muab nyiaj rau kuv, kuv mam li tso koj mus tsev. Hnub no kuv mam li saib seb koj tus txiv mus coj puas tau koj tus hluas nraug los. Yog koj xav mus tsev ces koj cia li khiav mus tsev tam sim no, tiam sis koj mus txog tsev lawm koj yuav tsum xa nyiaj tuaj rau kuv. Ua li ntawd, tab sis mas neb twb muab kuv kaw li no lawm, kuv yuav ua cas mus tau lawm na? Koj tso kuv, kuv mam li nrhiav nyiaj tuaj rau koj. Ua li ntawd, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm ntawm ko, kuv mam li tso koj mus. Qi koj lub qhov muag kom zoo zoo. Hnub no kuv xa koj rov qab mus tsev vim hais tias kuv ntxub koj heev li. Cia kuv mam li saib xyuas tau, koj tsis txhob txhawj na, nco ntsoov hais tias kuv pab koj no. Kab Zuag, wb twb tsis paub hais tias tsob nroj ntawd wb noj puas yuav pom kuv niam tiag. Yog li ntawd ib pliag wb mus pom no ces cia kuv yog tus xub noj na. Kuv noj tas, yog hais tias pom tiag no ces koj mam li noj. Kab Zuag, tsam ib chim niam yau lawv dag wb xwb, yog tias wb nrhiav tau tsob tshuaj ntawd no ces cia kuv xub yog tus noj na. Kab Zuag, txawm hais tias kuv tuag lawm los tshuav koj es koj mam mus qhia rau kuv txiv os. Ho yog hais tias kuv tsis tuag no ces koj mam li noj es wb thiaj yuav pom kuv niam thiab. Kab Zuag. Tij laug Kuj Kab, koj yog tus hlob thiab koj yog tus tub, yog tias wb mus pom ces cia kuv noj ua ntej os, vim hais tias kuv xav pom kuv niam heev, cia kuv yog tus xub noj. Kuv noj ua ntej, yog hais tias kuv tuag lawm ces koj mam mus qhia txiv os. Kab Zuag, ua li cas ho muaj ob tug me nyuam yaus tuaj txog nrad, zoo li yog kuv ob tug me nyuam a? Zoo li yog sub, tej zaum nkawd tuaj mus dab tsi pob. Kab Zuag, kav tsij cia kuv ua ntej xwb os, koj tsis txhob cas cas ntau ntau. Ub, Kuj Kab, neb tuaj mus dab tsi na? Ua cas neb yuav tuaj deb ua luaj no na? Koj txiv ne, koj txiv mus dab tsi lawm, puas nyob tom tsev lawm os? Neb tsis ntshai dab tsi los? Tej no tsis tau luag na, neb tuaj dab tsi deb tas npaum no no? Txiv hlob, twb yog hais tias wb tuaj mus nrhiav kuv niam xwb os. Twb yog wb niam tshiab hais rau wb hais tias kom wb nco nco wb niam ces kom wb tuaj lawm puag pem lub roob siab siab pem. Wb mus de cov nroj mos mos puag pem noj ces wb yuav ntsib thiab yuav pom kuv niam, yuav tau mus nrog kuv niam nyob no. Yog li ntawd wb thiaj li tuaj mus xwb. Es yog li ntawd txiv hlob, koj puas paub tsob tshuaj ntawd los yog tsob nroj ntawd nws zoo li cas tiag no? Wb noj tag txawm hais tias yuav pom kuv niam ib pliag xwb los yeej txaus siab lawm. Tus txiv hlob, ua li neb puas paub, neb qhia rau wb thiab sob. Kuv niam tshiab hais tias muaj ib tsob nroj zoo li ntawd no na. Me Naib, tiag los dag na? Tej lus uas koj hais ntawm ko yeej tsis txaus ntseeg ib qho li os. Koj niam tuag lawm ces yeej tag li lawm, yeej tsis pom li lawm. Nws yuav muaj ib tsob tshuaj twg es noj yuav pom na? Tej zaum ntshe koj niam yog dag neb xwb pob. Yog hais tias noj es pom li koj hais ces koj txiv yeej coj nej mus noj, yeej tsis yuav koj niam tshiab ntawd los li os. Me tub, yog li ntawd koj niam yau nws hais li cas tiag tiag no? Koj txiv ho mus dab tsi lawm thiab no me tub? Tus txiv hlob, kuv txiv mus ua zog lawm. Yog li ntawd tshuav wb nrog wb niam tshiab nyob xwb. Kab Zuag pheej quaj quaj tas zog. Kab Zuag pheej mus saib saib wb niam nram ntxa. Yog li ntawd niam tshiab thiaj hais rau wb hais tias yog wb nco nco wb niam thiab wb xav pom wb niam ces kom wb cia li tuaj mus noj tsob nroj uas mos mos nyob pem lub roob pem, ces wb yuav pom wb niam no. Tsis paub hais tias nws zoo li cas, tiam sis wb niam tshiab hais tias kom wb tuaj mus noj tsob nroj uas rawv mus rau hnub poob ces wb yuav pom wb niam no, es wb thiaj li tuaj mus noj xwb os. Ua, koj txiv, yog hais tias nkawd hais li ntawd ces hais tsis yog tsob tshuaj kub tua hnyuv xwb los mas. Ua, me tub, yog tsob tshuaj neb hais ko ces tsis tas mus noj li, nws yog ib tsob tshuaj txov tib neeg xwb na. Koj niam dag kom neb mus noj es kom neb tuag xwb los mas me tub, ua cas neb yuav ruam tag npaum li os? Nws yuav muaj ib tsob tshuaj twg es noj tag yuav pom koj niam li na? Tsum kiag na, tsam ib pliag ces koj txiv los txog koj txiv yuav quaj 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 tsis los kua muag os me tub. Koj niam twb tuag lawm es neb tsis hlub koj txiv los ua cas neb yuav ua tej yam niag ruam tag npaum li ko? Kav tsij cia li rov qab mus tsev, yeej yog li kuv hais no xwb. Ua li koj niam tshiab puas hlub neb mas, yeej hlub hlub neb los tsis hlub neb li os? Me tub, yog li koj niam hlob hais lawm os, tsob tshuaj uas Neb hais ntawm ko ces noj ces neb tuag xwb los mas. Ua cas neb yuav tsis paub kiag li os? Yog hais tias koj txiv paub, ntshe koj txiv yuav cem heev li os. Me tub, tsis txhob mus noj mog. Tej zaum koj niam yau tsis nyiam neb, koj niam yau xav kom neb tuag, koj niam yau thiaj qhia tsob tshuaj ntawd rau neb xwb. Neb tsis paub ua cas neb tsis mus nug neb tus txiv hlob na los? Neb tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd ne, nkawd mus dab tsi lawm thiab no? Ua cas neb ho tsis mus hais rau nkawd? Los yog li ces txiv hlob ua tsaug, niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob nram tsev kawg, tab sis wb tsis mus qhia nkawd xwb. Yog li ntawd ces wb mam li tsis mus los txiv hlob. Niam tshiab es kuj hlub me ntsis thiab, tiam sis ces wb kawg li mas. Kab Zuag, yog li ntawd ces wb rov qab mus tsev xwb. Tsam ib chim wb mus noj ces wb ho tuag lawm wb tsis pom wb txiv thiab. Tij laug Kuj Kaab, yog li ces koj tsis mus ces kuv mus. Tshaib tshaib plab, niam tshiab twb tsis hlub wb, tuag seb puas